Заключенє було же держава сце висц зоз финансованя з буджету и сце преруциц шицки нашо медиї на финансованє по проєкту. Заключенє шицких националних совитох же то водзи гашеню наших активносцох и же на таки способ будзе загрожени уровень остварених правох хтори ми маме по уставу и на тото ше будземе поволовац у шицких других наиходзацих розгваркох и наздаваме ше же придзе до вименкох док год тот закон нє придзе до скупштинскей процедури. Чи було слова о явним медийним сервису Покраїни, односно Републики? Явни сервис Войводини єдини позитивно оценєни и велї национални заєднїци хтори нємаю шедзиско на териториї Автономней Покраїни Войводини гварели же би дзечнє преселєли свойо шедзиско, прето же лєм национални совити хтори маю шедзиско у Войводини маю подполну медийску заступеносц и можу сполньовац тото цо им закон дошлєбодзує, док имплементация закона на цалей териториї Републики Сербиї под вельким знаком питаня.